Recall, nga ning akuan, kaning Mercedes. Di ko lang inoon. Kung sa manigalag, mambang ka ni. Dro. Ano. Ispi balik ding. Ispi ka? Kaya Okay, gawas eh. Wala na ako tuplukan eh. Gawas. Liki. Flow ka ang Bicol, di na po ka sakyanan. Di mo gana sakyanan. Yaward. Nindog man akong balhibo. Yun, Mercedes, oh. Daming mikrobyo. Di na, wala. Ang gaganda ng mga sasakyan na itong mga to. Mga bago yan? Bagong labas yan, boss. Sa EP, boss. 150 yata. Ito. Bibili ka pa. Magmotor ka na lang. Ayun, oh. Ito, boss, may dalawang piraso ako dito. Sana may na. Kay Wewek ko na lang bigay ito. Kaya na lang kumuha kay Wewek. May dalawa dito. Saan ka, Wek? Kakol. Oh, my angel. Baby. Sama na. Ay na yun. Iyatag na sila. Ikaw rin. Pangatag na sila. Akin na. Nasaan ka? Ito, boss, oh. Dalawa lang ito, boss, ha. Hindi ko makita. Nasaan yun? Ito. Akin na. Putang ina, nasaan yan? Ito. Dra. Ito. Ano ba Jen, boss? Ito, dyan. Si Iba. Dalawa lang ito, eh. Yun. Ayun, ayan. Dryer. Tama na. Dali. Tagal. Naka-antay macro kasi si Tanga. Kaya, Col, wait lang, Col. Tagaan. Wala na, naunahan ka na. Yan. Ayun, no. Wala na. Uyim din, eh. 180, 350, 60. Antay macro pa. Naka-cheat kasi kayo. Uy. Uy, sakay ka lang sa akin. Dito. Sakay ka. Four-seater naman yan eh. Gago, plus 50. Attack. Plus 30 pala. Pero yung HP, 350, Ay, tapos motor depth lang niya din, 8. Tapos yung depth niya may 80, eh. Ilan HP mo, Dens? Ano lang? 3-3. 3-3. Bakit ang laki? Parang binilisan yata yung AP in game, ah. Ayun, oh. Naka-AOW ka pa? Oo, malakas ako eh. Saka sa attack, boss, ayun, oh, may plus attack. Araw nyo ha. Check yung araw nyo ha. Wala rin pala akong araw boy. Inama ko yung trabaho ka. Palit ra ko men. Ay trade men. Asan si Arman? Mayroon ko pa 200k man. Dito sa likod ko. Mamaya na lang. Yung ihis ko. Mamaya na lang. Nandun sa Ang kabila. bobo naman ang araw mo kayo. Sa tapo, nagkarenta na. Ito yung statue. Basta nga din sa papi. Bakit? Naka-free yan. Alay, Dre Rad. Nasa Discord si Rad. Wala na ipaulit no. Wala na no. Dito guys, so city ring be. Dapat ni mo ding. Ay, si Block. Lasing na sila oh. Happy birthday.
Mga ako lumambot. Lugaya pa rin mga mata, oy! Bullshit, ganoy! Sino pumatay sa'yo, Block? Gusto yung tabaan eh. Ah, Look, Robbie po, pinatyonoy, no? Discord daw para magkasinabot ah. Gusto yung tabaan eh, pamsulod. Ano to sila klase? Sa ako magkasinabot, ano eh. Nagawa na sa rato. Benching kusad ba? Yung ano to eh. Yung natagsulod eh. Di pa nagdan sila. Malingaw na juga na ding. Malingaw Kabalo mo. na mo. Dili kabalo mo Ginseng o si single. Tuyi may malingaw. L2 tayo, tapak tayo L2, tapak tayo L2, dali. Go, sinising ka ko, tanga. Pasok. Grabe, umaya nag-dip ano eh. Pinanay Arto depre. klase nga. Pasok L2, asan naman si Block? Get 3 to tramak ba chain. Up. Dali ya po ninyo eh. Bante, dikit. Ready, 1. Up. Atras. Chain. Macro, sunod. Layo up ulit. 1-8 ang chain, ang slow, binuang mo na yung chain. Up. Tulak. Abot na. Isa nga. 1. Up. DOD. Up. IC tayo. ICOD. Sa pa, chain. Up. Play kayo. SP ta. SP. Sa to ding, one hit to ding. Dili. Sakit lagi kayo. Paano na nagtitira? Tapak mid. Hindi pasok. Mag-OT garbage. Oo. Okay, press 3, 2, 1, angat. Balik, 11-1. Up. Tiragat, chain. Up. AOD after ha. AOD. Cancel bro, AOD. Up. Cancel sa pawan. Up. Tara ka, bante, makro. Lari kayo mong manits yan. Kasing sila. 1-9. Isang pa. May get na ata. Mag-get na nga. Tara, L2. Ano tayo L2 eh? Pasok. Sinakto pa sa 50 minutes, no? Kunwari may score. Oo. Match. Para makro baba tayo eh. Alas lang kayo konti para makatira kayo. Sakto nilang alas sa akin. Arto sila, Arto. 1. Chain. Up. Ito agad. Tagal mo nila na iba. Jody, up. Cancel boy. 1. Kulak. Buka. Ito lang. Bante, 1. Up. Chain. Up. IC tayo. Jody. Up. Kwarto boy. Cancel tayo. Atras. Logo na. Ready. Patay skill. 1. Up. Sa pa. Chain. Up. Sa pa baba. IC tayo baba. Combo. Up. Sa pa. 1. Coming boy. IC tayo. 1. Up. Sa pa. Chain. SP tayo. Humok kayo. Sobraan na pag kayo kahumok. Arwan tayo. Arwan. Kabagal iba. Pasok. Atas abante na lang talaga. Chat. Damage. Trabaho ka baba. Makra. Wala na nga yan. Hindi na gumagana yan. May reward pala eh. Chain. Up. Tutok agad. Para makatira. Dodi. Up. Wala. 1. Up. Dito ko lang. Atas tayo. Atras. IC. Adia. Chain. Up. EOD. 1. Up. So pa combo. Up. Matay tayo. Shockwave. Galing R2. L2. Cancel mo na. Matay L2 boy. Ready. 1. Up. I-cancel niya. 2. Up. Patay na ko eh. SP tayo. Patay mo mata ito. Press target lang boy. Shockwave bakil. Magmusdola. Sorte. Shockwave. Pasok mid. Shockwave ba? Para 500% ng cancel. L1 tayo. 3, 2, 1. Makro. Dalawa agad.
May tulak. Gilid, 1. Up. Ito lang, Cinderella. 2. Up. Atras. Atras. Tagal baka atras. IC dito, DOD. Up. Coming sila, cancel work 1. Up. Cancel boy, DOD. Atras, chain. Up. Sapa 2. Combo. Record. Up. Mga bro. Cancel tayo. Galing baba. Makro. 1. Up. Makro. Baba. Gawa sa slow eh. Galing Chain, L1 packet L. Ito lang. Tulak tayo, pataya sa iyo. Bunting ka. Cancel boy. Cancel. 1. Up. Combo. Up. Bilugan lang natin, oh. Chain. Up. SP after chain. SP. Yo. L1 tayo. L1. Hubo kayo pre. Gawa Pasok. kayo, pre. Ioti na pre. Makuha ni mo pre. May CD no? Yan lang pre. L2. Asan kayo L2? L1 kami lahat. L1 sa Pasok ka. Punta ka L2. Dikit. Cancel boy. Chain. Star Paul. 1. Up. Tulak makra. Chain. Up. Atas after ha. First target lang. Atras makro. Makro 1. Dodi. Up. Tulak makro. Director chain. Up. Tulak 1. Up. likod niya. Cancel boy. Combo. Up. Oh, ito to eh. Atras. Ready 1. Up. Tira rad. 2. Up. Dali po, space take combo. Up. Ay si Tarad, patay ko. Speed rad. I-double niyo ko, yawa! R1 tayo, R1. Pasok. TW link awan eh. Nakaka-FS. MH, 3, 2, 1, trakat. Gilid ba? Para hindi makancel agad 1. Tulak 1. Up. Tagal bitaw, chain. Up. Ito lang. Tulak. IC muna, combo. Up. IC na macro L2, 1. Up. 2. IC boy, 2. Up. Sapa, combo. Up. Atras. Kwarto lang. Ready, 1. Up. Sapa, combo. Up. Atras. L1. Pasok L1 patay. L1 tayo. Tokyo. Chain. Up. Dikit. Tulak tayo. Tulak. Bante lang. Tulak lang ha. Cancel lang. Chain. 1. Up. 2. Up. Cancel tayo boy, Jody. Up. Ayaw pa dyan ko eh. Cancel boy, Star Paul. Up. L2 garbage siya. Shockwave. Patay mo. Boom. Sa pawan. Up. Atras. Chain. Up. Atras muna. Dulok takol. Sa kola. Naiw na pugkukol. Tarakol. 1. Up. 2. Up. Yawa ka sa duli. Kagagabay siyo. Atras yung combo. Up. Ay, oy. Atras. L2 tayo. L2. Pasok ka L2 boy. Kaya ko pat yan. Mal. Pareso nga ako. IC niyo boy. Kalas. IC 1. Up. 2. Up. Combo. Up. Busata kayo. Atras. L1. IC mo na. EOD. Shockwave. Ready. Putok. Ready 1. Up. 2. Up. SP tayo. Yawa. May mga FS. Pang AOE mid tayo. SP. Or yung isang damage. Pasok. Mid. Buhay ko tunay. MH, macro, 3, 2, 1, talaga. Lambot, L3 ata. Tulak. Macro. Tulak na lang. R3 ko lang, R3.
Okay. Tulak nyo lang. 1. Up. Ito lang. Atras. 2. Up. Ito nga. Hold nyo nga to. Hindi na mamatay. Hold nyo. Dodi. Up. Tulak. Naka. 1. Up. Cancel boy. Dodi. Up. Ito pa, chain. Up. Halat lang. I see. Atas mo na kayo. Buka. Ready, 1. Up. Sa harap nyo. Atas, boy. Coming sila. Atras. Sige, takbo. Takbo lang sa malaya. Ready, chain. Up. Cancel tayo, Dodi. Up. Katawan. Up. Putok nyo lang. Cancel nyo, boy. Huwag kayo. Dikit kayo. Atras. Atas mo na. Atras. Baba kayo. Huwag kayo sa taas. Ditutok kayo sa taas. Ready, 1. Up. First target lang, 2. Up. I see, boy. Dodi. Up. Putang ina, di ako nakatira. Bulok, SP. L2 tayo, L2. L2. Hubong kayo, pag naka-pre-hit kayo, mamamatay naman. Mamamatay agad. Pre-hit lang. Makra. Tulak, 1. Up. Galing baba, 2. Up. Chain. Up. IC combo. Up. Akin pala. Sakib ba? Coming o cancel boy. 1. Up. 2. Up. Sa baba. Combo. Up. IC agad ah. Sa pa. 1. Up. Atas lang. SP nga. Awa si iba parang titira. Hindi. L2. Tinatansya ko, nakaiwa ko. Kaya nga eh. Kita ko nga rin. Tagal mo nakatutok eh. Cancel lang. Alas boy ka lang sa D1. Up. L3 God. Dodi. Up. IC tayo. IC chain. Up. Ay, nadamay pa ako. Cancel boy. Cancel na D1. Up. Buka lang kayo. Huwag kayo pabilog. SP tayo. Huwag kayo papatay dyan. Chain yan boy. L2. Walang ibang skill dito bago ba. Chain na lang kayo, wag na yung ano. L3 wala, L3 rat. L3 to tatulak kayo boy. Going MF na. Flashing MF. Tulak. Likod nga, 1. Up. Allah. 2. Up. Cancel combo. Up. Na-paralyze pa ako. Shockwave. Tulak. 1. Tulok 1. Up. Dodi. Up. IC boy. Atras. Dito sa akin, combo. Up. Dodi kayo. Wala no. Chain. Macro 1. Up. First target lang tayo boy. Chain. Up. Atras. IC combo. Up. Baba tayo ha. Baba. 1. Up. Tayo na gano'n. Nakatakas ito. FPC. Atas ka dyan. Patay ka dyan. Chain. Up. Ito lang sarap po. Sa pa combo. Up. Atras. 1. Kalipa, Up. Priso, kalipa. 2. At IC 2. Up. Combo. Up. Yawa sila sordi ay. Batak mo kayo cancel. L2. Kasabot si Mang Kanoroy ni Hawa. L2. Ay gago. L1 tuloy pumasok. Bobong puta. Tayo niya ako dyan. Pangat pa ako. IC niyo muna kung meron. Okay, 1. Pangat. Chain. Macro. Chain. Up. Ito agad. Tagal. 1. Up. Last target lang. IC tayo. IC. Dodi. Up. Basta pa. Chain. Up. Nang yawa. Buti lang. Shockwave. Combo. Up. Macro coming. Taas galing. Ready 1. Angat. Sige, angat. Oh, nito, grulo. Buhay kayo niyan, ha? Tulak nilang. Kabilaan tayo. Tulak. Di, maximize yung area. 1. L3 garbage ko lang. Tulak. Ready 1. Up. Chain. Up. IC. Dodi. Up. Atras. Ready. Slow nyo muna. Slow. Ready 1. Up. R3 garbage. Combo. Up.
Atras. Dikit sa akin. Tuldok. Pasok kay R2, patay. Dali, tuldok. Ready, 1. Up. Atras, chain. Up. Baba kay Aaron, boy. Baba kay Aaron. Aaron tayo. Ay naman ang dami dito. Baba kay Aaron, ha. Gago, namatay kayo doon. Peso na lang, chain. 1, IC, chain. Up. Uy, IC, patay ka dyan. Ulak. Tulok lang. 1. Up. Cancelado, di. Up. Sa pa, chain. Up. Makro. Natulak tayo. Tulak lang. Mga patayan, boy. Basta huwag nila makomboy. Buka. Chain. Up. Tulak. Postbone pa rin damage dyan eh. OE na kayo. Yodi. 1. Tuldo ka. Buka iba. Cancela. 1. Up. Yodi. Up. Sapa chain. Up. Cancel, boy. Cancel. Sapa. 1. Up. Combo. Up. Sagad din sa mga pal. L2 tayo patay. Tara L2. L2 muna ka L2. Angat ka L2 boy. Patay. Di angat la L2 boy. Kung kaya. Tuldok. Layo. Ready, 1. Up. Combo. Up. EOD agad. Aray. SP tayo. Okay, tapak tayo mid. Pinawewek DOD kami. Dikit ang agad nila eh. MH, Sara Makro. Dikit lang kayo. Sabi nakasunod sa atin, 1. Up. Target lang. Makro. Chain. Up. 3 garbage. Combo. Up. Grabe yung tira niya, boy. Atras. 1. Up. Tutok lang sa pulo. Atras. Dito, Makro. L2 dali. Chain. Makro. Cancelo. Chain. IC chain. Up. Combo. Up. Bitaw agad. Makro. Namatayan pa. Pasok ka L2. Gago, di ako cancel. L2 lang muna. Cancel niya pag andyan, ha. Talang. Baba tayo. 3, 2, 1. Tara baba. DDC yung cheater, oh. Oy. Nugget. Ng R. Pasok tayo. Mid. Tara, pasok. Pabilisan mag-buffs, ha. May kasabayan. Dikit. Sumaba yung spirit sa tuldok. Bukan nyo. Bilugan nyo. 1. Up. Sapa. Chain. Makro. Up. IC tayo. Combo. Up. Sapa. 1. Up. Namatay sa IC. Diyos ko po. Sapa. Chain. Up. Tulak. Ready. Up. Tara, bante. Buka. Baba. Baba. 1 hit kami. Bante. Pumasok. L2. Okay, balik tayo. Bypass iba. 1. Up. IC tayo. Combo. Up. Putang ina. Asa. Mas squaller to. Okay. Up. Cancel. 1. Up. Ubas eh. SP tayo. Dapat yung nato kill advance na kadaan kill. Nagpaabot kay kuha to. Gihate. Mid. Haros naman to. Mas kulan lang. Ayan, nasa harap pa. Buka. Kabilaan tayo. Left and right. Ready, 1. Up. Combo. Up. Tulak tayo. Chain. Up. Sa likod, oh. Makro. Huwag kasi magantay Makro. Puta, gumagana pa pala yan. Piste. Okay, bantayan. Dito lang, ha. Okay, tulak. Ikaw may nasa likod. 1. Up. Chain. Erwin nasa likod. Kaming dala. Bante. IC mo yung combo. Up. Alam niyo to eh. Saka, ready. 1. Up. SP tayo. Malikuran juga, Trick. Ikaw may nasa pinakalikod, Trick. Andi ka na. Pakas laser kami. Nanamis hagdan. Pasok mid. Damage.
MH, buka, ready, 1. Up. IC, Dodi. Up. Diyos ko po. Chain. Up. Putok nyo lang. Isa pa, 1. Combo. Macro. Up. Isa pa, chain. 1. Up. Chain. Up. IC nyo boy. Combo. Up. Tatabla pa to. Atras. 1. Up. Cancel tayo. Combo. Up. Shockwave, slow. Slow, ready 1. Up. Abol na patay. Combo. Up. Ubos, chain. Up. Macro likod boy. Abante. Combo. 1. Up. Macro dikit. Combo. Up. Lupit nito kumansel Buka. Chain. Up. Pongkera. Arman. Bante niya. Gayaan yan. Pabapusin nyo naman. Kalas sa IC mo na sa gitna. IC mo na lahat. IC, Dodi. Up. 1. Up. Chain. Macro na. Okay na yan. Gamit pa rin pala yung IC boy. Nasa taas Huwag kayong mangat. Balik. Macro. Must be a rats. Mid. Ano boy? Ano nagamit mo? Aray mo. Damage 3 to 1 trap. L1 tayo boy. L1 ready. Nada pre. 1. IC mo na Dodi. Up. Sagad yung boy. 1. Up. Shockwave. Chain. Up. Pa combo. Up. Macro. Tulak tayo macro. IC UB sa kill. Sa taas. Adi balik tayo. L2. Balik tayo. Buka IC muna iba. Cancel up L2 boy. 1. Up. Chain. Up. IC tayo. IC Dodi. Up. Cancel. Sa pa. Tutok. 1. Up. First target lang. Kaming hagdan now. Chain. Up. Atras. Dikit. L2 kami 3 to 1 tatulak. Tulak tayo. Dito sa paangat. IC mo na buka. IC buka ready 1. Up. Combo. Up. Chain. Up. Tulak tayo. Iu kayo. Sa pa 1. Up. Ito agad. Combo. Up. Yaga! Macro. Well, kahi ka min. Galaw ka pag natin Chain. Tulak lang. Chain. Up. Tulak na boy. Macro, balik. Ready 1. Up. Tapos target lang. Ang tagal nito mira. IC. Ready. Up. Sa pa. Chain. Up. Bypass kasi agad for the skill. IC ulit. Kalas. Ready 1. Up. Combo. Up. Baba. Chain. Up. Buka agad after Buka IC. Buka. Coming already 1. Up. IC mo na. IC. Ready. Up. Chain. Up. Sa pa cancel ulit. Shockwave. Combo. Up. SP kayo. Damay kayo dyan. Yatay! Ang damage yun. 1-3 tsaka 2K. Dalawa lang yun Tagal yung mga SP. Mid. Pasok mid. CDM bukas MH tara L1 tayo. Tapos CDM ganito. tayo. Oo, ewan ko 1. First target lang Chain. Up. Cancel tayo combo. Up. Shockwave 1. Up. Namatay pa tayo dun. Chain. Up. Isync nyo naman kasi. Cancel. Combo. Up. Unahan pa kayo. SP nga. Kita pak mid. Okay, pasok. Ayos ng damage ko. Alas tulok. Ready 1. Up. Tulak tayo Dodi. Up. Harap nyo
Atras, makro. Buka nyo nga sila. Chain, up. Ito pa target lang. IC tayo, IC, 1. Up. Huwag yun naka-IC to. Siya nga to kili. Pagpuwa ba? Arawan. Pasok lang, cancel combo. Up. Chain, up. Marami delay. Makro. Kaming IC, 1. Up. Atras. Makro. Hindi pa nga tayo miskill eh. IC pa nga lang, makro. Dikit. Maraming kasi nagtatala eh. Angat. 1. Up. Pas target lang. Atras. Gagabay tayo. Chain. Up. Atras. 3, 2, 1. Angat tayo. IC lahat ha. IC lahat ha. Combo. Up. Sa bawad. Up. Buguan yung pumisto eh. SP nga. Nasa kwarto lahat. Tapos di kayo kumansel. Ano yung ginagawa nyo doon? Okay, L1. Pa-preheat. Dikit ka, 3, 2, 1, angat. 1. Up. Best target lang, chain. Up. IC after ha. IC tayo, IC, combo. Up. Ito agad. Shockwave. Putang na, ipisa ni 1. Huwag na. Kami nga, buka. I-aero ko, chain. Up. Cancel, combo. Up. Kalas, 1. Up. Isa pa, chain. Up. Layo ka sa kwarto, combo. Up. Tara. IC agad, IC. Ready, 1. Up. Mas marami nag-star pull, boy. Mid tayo, mid. Pasok kayo, mid. MH, tara makro. Chain, up. Ito lang. Buko nila agad, boy. Wala, likod pa. Buka, tuldok, ready. 1. Up. Combo, up. Tras. Dali boy, dito. Kyo, trak kyo. Kalas kayo. Buka lang tuldok na 1. Up. IC nyo. Patay ako. Galing. Dami star pull. SP tayo. Arawan. Tig 1-7 isa. Arto tayo. Tig 1-7 isa star pull. Basic. Magka-clash dito. Alay mo. Arawan. Okay, 3, 2, 1. Tara, baba tayo. Baba. 1. Up. Best target lang ha. Chain. Kabati tayo. IC, DOD. Up. Pasok kasi sa loob. Chain. Up. Kaya hindi na mamatay agad eh. Cancel. 1. Up. Combo. Up. Chain. Up. Masa. Buka. IC. 1. Up. Combo. Up. Trust. Chain. Up. Tuldok kayo boy. Tuldok. Ready ato. Kwarto ha. 1. Up. Combo. Up. Nice ka Kyo. Kaso patay tayo Kyo. Walang namatay. Gago. Ganda na star pool natin to. Ano kayo ka? Mid. Tapak mid. May pasok. Damage. Makro. Dodi. Up. Grabe. Advance pa kay pre. Advance kasi Black Bay. 1. Up. Ito lang. Chain. Up. May IC DOD. Up. Nice ka kill. Ikaw to kill 1. Up. Tagal mag DOD. Combo. Up. Chain. Wala DOD. Up. SP. Wala talaga ng isang skill. Passing L2. Mid. Pre, asa ka pre, taga CD ron pre, pre. Rematch sa makra. Tulak, chain, up. Kami nga ready hagdan ha, makra. Tulak. Back. 1. Back.
Makro lang. Buka, ready ha. 1. First target lang, boy. Chain, up. Makro. Pabalik na sila. Makro. Yung error boy, chain, up. Chrono type, ready kaya. Atas. Nasa baba, makro. Combo. Up. Spa 1. Chain, IC 1. Up. IC boy, combo. Up. Piste mo kay kasi ako rin may nakalikay. Nikatay ang dragon. Tiya to eh. L2 tayo, L2. Pasok ka L2. Uy, ako iyo, gago ka. Kasi nalagay yung patara-taras tubangan. Mukatay yun na, damay yun na. MH, tara makra. Layo, ano naku atoy. Atin, Chain, up. Wag na. Clock. ICA, combo, up. Ako na, 1, up. Chain. Up. Dikit lang. Okay, pasok ka L2 boy. Duty. Wala lang, kahit walang command eh. Kago na ako yun. Skill, naka-triple kill ako, Duty. Up. May lumabas sa triple kill. Tarantado. Tara makra. Tulak. Baba. Chain. Train. Up. Tulak. 1. Up. Angat. Sa likod natin, sige angat lang. Up, talikod, cancel. I see DOD. Up. 1. Up. Chain. Up. Cancel tayo boy, pasok ka L1. Mahurot na bukot din. Ha? Ang damage mo, gago. Okay, pasok kayo L1. Mahurot na bukot. Wala ka perting mga kuha na. Ready ha? 1. Makro. Tulak. Chain. 1. Atras. Kabante. IC lahat. 1. Up. Combo. Up. Isa pa. Chain. Pasok kayo. Reset. 1. Pasok si Joseph. Pasok kayo L2 boy. Na-SP ka, Sep? Awa, lagi nagkalit sa tubangan. Ikaw ba to? Ay siya, gago. Patay ko rin yawa. Patay ko. 1. Uy. Up. Adema. SP ka muna ba? Ginaginat ko sa mga buang. Ako yung rakure pula. Mid. Pasok. Match. Makro. Ito lang nakakasunod do. 1. Up. IC boy, daddy. Up. Chain. Up. Cancel tayo. Combo. Up. Ikaw ba patay mo? Hawa lagi. 1. Up. Pagka lagi mo cancel. Chain. Up. Combo. Up. Putok lang. So para di 1. Up. Tapos kaya pala sir, pasok kay mid patay, dali. Ready, combo. Uy, up. Pa chain, up. Si S nakakapatay. Sa pawan, up. Tulak dito. Tulak. Dikit. May dragon pa yung iba, ready 1. Ayusin lang ako. 1 up. Cancel, combo, up. Chain, up. Shakib. Ready, 1. Up. Combo. Up. Makro. Cancel na chain. Up. Tulak. Dikit. Shockwave. DOD. Up. Bante. City Ding, nahurot City Ding. DOD ako yung block ni Dragon kapag katawag yan. Cancel lang iwo. Iangat. Makro. Chain. Okay, tulak na. IC boy, 1. Up. Combo. Up. Tulak tayo. Tara. Ready Walas. IC mo na. Bypass iba 1. Up. Combo. Up.
Patay. Chain. Yan. Up. Sa dami, gago. GSP ta. Na, magulo yung mga golden, mga buwang good. Sakit kayo. Tapak mid. Pasok. Ikaw din, di ba? Kompleto ka sa gold point. Hindi, gago. Tignan mo belt ko na Icarus yan. Match 3, 2, 1. Drama ka. Malayo ba? Hmm. Malayo na, pero malayo pa. Tulak. Chain up. Coming Jody. Up. Maka. Okay na yan. Miser yan ang cancel Ano kasi up Q. 218 lang up Q ko. Ayun na ibang archer. Diyos ko po. Tulak, Jody. Up. 1. Up. Chain. Record. Up. Power type. Pet bobos. IC. Jody. Up. 1. Up. Chain. Record. Up. Ew. Buka kaming likod ICO combo. Up. Oh. Pa 1. Down niyo bro. Andito ako eh. One hit, 150. Diba? Oh, Arto. Yawa na sink, may mo one hit ay. Guloy. kaya ta sa brawler nga pa. Arto. Test drive lang daw yun, boy. Test drive. Kasi tinig. Match. Trabaho ka. City. Ano, mag-pisto na ako, Edward? Buwang, matay mata. One. Saan na damage. Baba. Asa ba, huy? Play na ka, play. 1 up. Ay, si tayo, tulak. Combo. Up. Nala ko din Tulak na kayo. Dito na ka sa L1 eh. Chain. Up. Alayo sa akin eh. Cancel. 1. Up. Kwarto lang. Combo. Up. SP na kayo. Bigyan ko mga series ko kayo. Nang-cancel ako sa ikudong. Ading. Lota lang, pre. Yes, mga. Okay. Upat lang, pre. Yan ang OT mga 5 minutes. Ay, mga 7 minutes. Sana. Dre. Okay, pasok tayo L1, boy. Baka madrop yung previous niya. MS, buka na. 1. Up. Combo. Up. Chain. Up. Baba. IC. Atras. Buka. Ready. 1. Up. IC boy. Combo. Up. Patay ko. Chain. Up. Pas lang. Shakib sa loob. AOD. Ready. 1. Up. Combo. Up. Di ba katotokol? Chain. Up. IC call. Ready. 1. Oh, sayang nga. Tatlo tayo nag-chain. Di namatay, no? Mid. Pasok mid. Pagi na ko. Ay, gin mo babantang siya. Pisto. Mga kailangan gin mo pisto ba? Nasa harap pa. Buka. Tuldok. Ready. 1. Buka. L1. 1. Yawa, asa naman nit ang swordsman. Chain. Up. Ay, si UD. Combo. Up. Sa pa. Ready. 1. Up. May City High, gi. SP tayo. May one hit, naman kung siya kumuha sa archer, yaw. Grabe po. 1 hit sa combo, pre. Oo, nahan na rin, pre. Gago, tistingan na mo, pre. Diba, may Abi mo ng 1 hit mo isa ka archer. Tulok. Makro. Tuldok. 1. Up. Sabayin nyo kasi IC yung 1 boy. Chain. Up. Sabayin nyo ng IC. Kung may IC kayo, DOD. Combo. Makro na. Sabayin nyo ng IC. 1. Up. First target lang Tulok ka IC. IC lahat. Combo. Up. Chain. Up. Tutok tayo. Shotgun din nyo na sa loob. DOD. Ready sa labas Ready labas 1. Up. Combo. Up. Atras. Grabe naman yung cancel, boy. Ready. L2. L2. Patayang yawa. Ganun. Ipisa na eh. L2. Ano, pre? OT na, pre. Ganipinsahan ka na mo, pre. Okay. Angat mo tayo. Angat mo na lang. Yate, gusto kong maglakaw sa brawler. Chain. Up. Cancel, daddy. Up.
Kasurang-surang yung mga pisti mo, 1. Ayaw ah! Binuang. Resto nyo. IC, 1. Up. Combo. Binuang, Mirad. Atras. Buka muna. IC, shockwave, slow. Atras. Ready, 1. Dip tayo sa auto nito, boy. Buka, boy, 1. Up. Combo. Up. Atras. Chain. Up. Wala kayo pislit, pre? Wala pa. Tuplok na. Cancel, combo. Up. Cancel, IC, boy, 1. Up. Ubus to, combo. Up. Yo. Coming, atas, boy, chain. Up. Pwesto lang, oh. Atas block. Ready, combo. Up. Sapak 1. Atras, 1. Up. Patay di ka na, pre. Sapa, chain. Up. Habol kayo dito, boy. Angat, boy. Cancel. 70. Cancel nyo, combo. Up. Shackle, boy. Chain. Up. Kunat mo na, pre. Hindi lang pa. Cancel mo kayo. Boom! Tayo. Tinog lang, pre. L2. MF sila. Hintayin nyo tumira sila, boy, bago kayo cancel. Para hindi masayang. Pasok. MH, 3, 2, 1, trabaka. Nasa MF nag-OT kill. Okay, buka kayo. Mag-OT ba sila? Buka lang, ha? Buka. IC, boy. Uy, 1. Up. Wala naman tumulong IC. SP mo na. Lagin tayo. Ma-IC man to, boy. L2. Okay, patay natin OT nila para di mag-OT. Patay tanan, pre. Okay, tayo. Gayaga, mga ganun. Okay, makro po. Nanay, lagay, no? Chain. Up. Ito lang, oh. Mang-iyo to. Makro. Bugaya, ang tagal yung tumira, boy. OT na, pre. Sige na, pre. Tuldok lang pa dyan na sila. IC, Agban 1. Up. IC, oy! Combo. Up. Chain. Likod, chain. Up. Nadri ba, oh? IC. Coming. 1. Up. Combo. Up. Shockwave, chain. Up. Pareso. Pare pa ko ng OT, ha. Cancel yung OT, boy. Shockwave. Kasi patay si Wang niya. Cancel, 1. Up. Pasok na Arto, patay. Atas tayo, boy. Atas. Tulog, pre. Slip. Ay, si Takyo. Namatay kong apel. SP. Orog yun, di. Arto. Katawaan ako sa sleep. Tulog, pre. Sleep. Slip. Para di kayo lata ba? Gamit karaan moves, oy. Image. Tara, Makro. Okay, Makro. Nag-uti sila? Wala na. Hindi nakabot, pre. Okay, buka. Tuldok. Ready, 1. Up. Nakatalikod, no? Chain. Up. Atras. IC tayo, combo. Up. Gag. Kalas, AOD agad pagbagsak. AOD, ready, 1. Up. Sa pa, combo. Up. Tagos. IC, boy. UD, boy. UD, 1. Up. Sa pa, CD, boy. 1. Up. Combo. Up. Dagan. Atras. Huwag kayo pagkita. Atras. Habol kayo sa MF. Habol ka MF. IC tayo kayo. IC, boy. UD. Up. 1. Up. Patay tayo, boy. Atras muna. Sige, habol na ito patay. Habol patay, boy. Nasa MF kami. Ipang riso. Boy, nasa MF kami. Kaya riso, kaya pag-iwat. Makro, baba. Ready, 1. Up. IC agad na. AOD dito, boy. Up. Oh, siya nga. Wala mo kayo mga advanced firing sa to. Cancel good. Wala ding naawit ko ding. Arto. Dapat nagod mo para cancel. Urot ng Babs ding. Ganina. Bitaw ka lang. Kuhan ko, kung check kulang. Huwag ganito yung magtambok. Amin ang kaya sa Lot. Okay na. MH, tama ko. Tata, monita po naman ang brawler ron. Naguti sila? Wala. Wala, pre. Okay, Di ba na? buka. FS chain. Up. Cancelo! Likod pa. Si Kera. Cancelo. Jody, up. Gila pre, OT na pre chain. Up.
Tulog pre, katulog sa pre. Kami nga, IC tayo, hagdan. Buka lang. Buka lang, ready ha. 1. Buka lang. Gago, itong OT, wag bantay. Chain, up. Ignalang ko natulog ra. Ganay. Dito lang. L3 class. Klaseng sila, ready ha. 1. Tas mo tayo, dipes sa OT natin, boy. Pes, siya, kibin nyo ng iuyan. Sige. Buka lang. Huwag ka sa gitna lahat. Makumbo mo ka na surdi, pre. Gaya na gud. Surdi ko. Binuang na gud. Matay slow, 1.9 kayo. Inamaw. Kuha na. Dikit. 3, 2, 1. Mamatay pa mid. Bay, tulo lang ka di uti, bay. Patay na yung uti. Magano. Tulak. 1. Up. IC combo. Up. Chain. Up. Shaki boy. Makro. Angat. Tulak. Di, angat. Ba't kayo pumesto? Wala nang kalaban, pumesto pa kayo. Ay, nako. Likod, wala na. Na-miss na, pamanggod mo. Makro, pangat sila. Tara, buka kayo ha. Buka kayo ba? Atras, IC, ready, 1. Up. Patay ko. OT request ah. Tayo ng pick. Atras. OT tayo, combo. Patay. Patay na uti. Atras. Abol ka dito, boy. 1. Tulok. Up. Chain. Up. Atras. Atras. IC boy, combo. Up. Sapawan. Up. Chain. Up. IC tayo. Bati sa ote. IC ako binigyan. Combo. Up. Atras. Chain. Up. Mereso. IC tayo sa R3. IC sa R3. Combo. Up. Ote tayo. Cancel boy. Ote tayo. Ready 1. IC. Patay ko 1. Up. Ote nga kayo. Ote combo. Up. Wala yung uti. Wala. Okay, pares na lang, chain. SP mo na. Yan yung lalawit yan. Galing mid sila. Arto. Di, mag-request pa mga yan. Kami nga, R1 galing. Gago. Galit ako sa akin. Bag. Putang igat na eh. Si Pamiki, mga buang bre. Baba mo na kayo dito, baba kayo, Parwan. Nag-OT na sila ha. Uti spirit. Okay, tara, angat. Andiyan pa sila. Chain. Up. Spirit lang. Cancel tayo, combo. Up. Baba, angat. Tara, angat. 1. Up. Bante tayo, IC. Bante pa mid. IC tayo, IC nyo. Pagtutira. Bante kayo pa mid. OT kill tayo. Bante ready, OT ha. IC mo na lahat. Ready ha, combo. Up. Chain. Up. Atras, buka. IC. Patay ta. Huwag yun i-cancel to. Nidagandagan. Saan to na eh? Wala, nagkasak ko. Katawa ko, nagkasak ko. Elto. Nag-IC ko din, cancel ang IC man. Ikaw, bulat to. Yawa ka rin. Cancel lang ganito ko yun. Wala ko ni kagat. Uti spirit. Bulapog ka to. Sabak kita. Pasok Elto. Uti spirit ah. Gaya makro. Buwan, tara tulog. Flashing MF. Gaya makro. Food kiss sa akin, tuldok. OT kill tayo. IC nyo muna to. IC to combo. Up. MF tayo after ha. MF ha. Atras. OT tayo. OT ready 1. Up. Atras. IC combo. Up. Makro. Gilid tayo. Chain. Makro. Chain. Up. Samo kayo ng mga brawlers. Itang one hit. Mga buang. Dodi. Up. Lah, di mo matay. Tanto. Di mo damage. Cancel. OT combo. Up. Sakto mo niya. Press mo. Buka. Cancel mo. 1. Up. Combo. Up. SP tayo. Makancel mo yung isang tumpok. Mamamatay ka. Arto. Di, nadudamay tayo sa skill ng mga brawler. Ang sasakit. Cancel ka na, Wewek. Abante na kayo. Angat. IC. 1. Up. Abante na. Uti spirit ah. Sige. Tulok kayo. Tulok lang. Sige, tulok lang. Tulok tayo pa. OT ready 1. Up. OT tayo. Patay na. IC tayo. Combo. Up. Chain. Up.
Atas. Ito, R3 side. Cancel nyo lang, boy. Cancel nyo lang. Nag-OT ako sa ba? Okay, chain. Up. Cancel tayo. OT nga. Combo. Up. So pa, 1. Up. Namatay dito. SP. Bigay niya kanila yan. Pasok tayo, L2. L2. Abutan pa ata. Ayaw ko comboy ng isang tao, pre. Ang galing. Tulok. 3, 2, 1, Ramakro. Di namatay. OT tayo Angat lang kayo, boy. Patay. Namatay. Gumilid muna kayo. Ay, namatay yung iba. Tulok. Kilakarbi tayo. Ready. Tulok dito. Tulok. Cancel. Cancel dito. Kalas ko ready. 1. Up. Combo. Up. Atras. SP tayo. OT kill tayo, SP kayo. 40 yun. 42. Pasok tayo R2. 43. Mga nasa ganun. 43. Self-box na agad kayo. Angat tayo. Pa-OT tayo. IC boy, sa likod. IC Patay ako. Muntik na. OT tayo. Tulok. Sila, makukuha na. Tulok. Cancel kayo. Ready OT. IC muna. OT combo. Up. Sa chain. Up. Wala. Naget. Hindi namatay. Sige tayo. Hindi nakaangat sila, Wewek. Kaya pa eh. L2. Narangan yung spirits. Hindi pa OT sa spirits, boy. OT ko, pre. Okay, OT. Ay, sa pre. Sige, OT na. Tarangat. Tulok kayo, Tulok kayo. Dap natin sa bahay, Umatay. Ano experience nila? Hindi na IC tayo. Kalat lang, combo. Up. Sa may OT tayo. Ready, 1. Up. Yung OT natin, boy. Shockwave. Chain. Up. Sayang. Eres mo mga kalita. Sa pa, Wala 1. akong CD, pre. Wala akong CD, pre. Nagay CD. Sayang. Sige lang, combo. Up. Sa pa, boy. Chain. Ala, nahurot pa, Bing. Gaya na, mahurot. Tugay mo na. Kasakit ka sila, 1. Up. Yuti na lang, combo. Up. Lamang yung mga na-gold bird. Sa pa, chain. Up. Wala na nagre-rest sa akin. Angat lang kayo, boy. Combo. Up. Kaya pa rin mga OT, Pinsay yung OT. Na-spirits. Dipinsa natin spirits, boy. Angat lang dito, patay, boy. Angat lang. Atas ka dito. Left side tayo. Ready, pag may kakatay sa OT, IC tayo, boy. Kalat. Atras. Ready, Wait lang. IC, boy. IC, ready, 1. Up. MP tayo, boy. MP. IC dito sa OT. IC shockwave. IC shockwave. Okay, shockwave. Ay, namatay. Sayang. Ang dami, buang. Kamad ka isa. Sa pa, combo. Up. Gago. Sa pa, 1. Ano yung mga kasabay ko? Tinatay ng brawler. Gago SP na kayo. Good luck sa inyo sa labas. Gago, may mga nag-aabang. Item nyo, mga magrap. Ubarin nyo na lang. Turas kuto. Tagak kuto, pre.